Joto media channel no phaijak rokno swkango khulumung yapharo, tai joto Tripura hani nai tongnai rokno bo. Swkango Amit Shah phaimani yagulo chwng khnakha koyekta bini speech. A speech o bo phaimani wngkha official language ni jeta Hindi no promote khlainani bai phaimani. Karon chwng nukha progressive use of Hindi no twinai kwbangma kok borok oro India ba Bharat hao Hindi no prochar khlainani, progressive use khlainani bagwi abono prochar khlainani phaitini o chwng Home Minister Amit Shah ni khugo khnakha je North East ni 40 ta basa borokno Nagari script no nadi hwnwi bo kaisa salamani kok tongo. Abo wngkha belai seremo sisa, amo chapagwi ri manya. Hindi no progressive use khlainani bagwi saimano chwngbo welcome khlaio. Hai phano nijini chini basa, basano se chwng swkang kuchugo ma tonnai. Aboni salsa swkang chwng nukha Ministry of Home Affairs ni no official language ni secretary Anshuli Arya. Chwng bini khugo khnakha swrai swrai no. Chwngbo sai tongo agini simi no Songbidhano kuno dino phano badda kwrwi je Roman script bai habwi manya hwnwi abo swijak kwrwi Songbidhani mote. Hinkhe abo chwng nukha official secretary ni statement no bo swrai swrai no sakha, kuno amtwi hai fix criteria kwrwi. Tai Amit Shah je samani amo wngkha totally political bini bason, abono chwng condemn khlaio, bomdigi kuno dino chapok manya. Abo chapokno thangkha khe abo je chini odhikar, aboni against thang paio. Tini je borok kok sai kwlang thangkha, kintu tini obono Tripura hani Tiprasa luku nai tongnai sana muchungo je obo wngkha Tripura hao wngkha kaisa targeted discrimination hwnwi bo term khlai mankha. Sabo bai khlaijak hwnkhe abo jara political elite, jara elite bororok political capture khlai tongnai, Tripura hani political capture khlai tongnai, tabuk bishes khe je ruling party tongnai je BJP, borok abono chapogwi toni rwo chwngno, suppress khlai toni rwo. Tini teibo udahoron nai naikha khe Assamo bo BJP no. Abo wngkha state subject, je language wngkha state subject. State judi no abono khlaikha khe khlai mano. Karon o basa wngkha state ni subject si. Amo khe chwng nukha, Tripura o wngkha khe je Tripura ni je o je political will, je Tripura ni political will mane no je oroni tabuk ruling khlai tongnai rok, bongni muchungma se tongna nango, sujak kok. Abo wngkha, abono je Kokborok je tabuk issue wng tongmani, abo wngkha Tripura state ni issue si. Amo kunu central ni lenden kwrwi. Amo hai kheno bahai khe wngkha khe nukha Assamo Karbi Anglong o fully BJP run Autonomous State Council. Boni aro je Karbi Anglong Autonomous District Council wngkha BJP sorkar Doctor Tuliram Rongpharpi, bo BJP ni. Aro Karbi basano Roman script bai swi tongo. Tai kaisa teibo nongni thani evidence bai phaimani kamo wngkha Dimasa basa. Tamo siki borok Dimasa legend, Dimasa primer. Obo wngkha Dimasa rokni. Aro naidi Himanta Biswa Sarma niji BJP ni. Nandita Gorlosa bobo BJP ni, Haflong constituency ni. Chwng tamo nukha bongni je obo wngkha Council of Indian Institute of Languages. Tamo nukha chwng oro, obo wngkha Council, Central, sorry, Council ya, Central Institute of Indian Languages. Central Institute of Indian Languages o tai NCERT o, NCERT o no Dimasa rokni omo swijak tongo Roman okhor bai no. Amo wngkha Dimasa rokni Roman okhor bai. Hwnkhe si omo wngkha abono sino wngkha je state issues, state issues amo wngkha obo je chiti naidi omo sabo wngkha Prime Minister Manmohan, omo Prime Minister sabo Narendra Modi. Narendra Modi. Taibo phunuknai, obo sabo wngkha Education Minister, Government of India. Omo hai kheno tei tongo. Abono sanai mano joto political will state ni. Hinkhe tabuk Dimasa rokni je ortam sibongni Or kaham khe nai naidi lukurok, omo chwngno wngkha thokogwi tono Tripura hani chwngno swklwgwi tonmani se, swklwkmani. Kintu a sabo naidi Doctor Himanta Biswa Sarma kere kebeng. Doctor Himanta Biswa Sarma kebengya Dimasa rokno. Bongni tamno kama, omo wngkha tamo Dimasa reference. Mane Dimasa rokni swimani okhor. Je borok khai tongmani tamo swi, naidi vowels letter tamo swikha Dimasa. Tamo swikha bongni capital letters A E I O U, amo vowels wngna A E I O U, B D G H J. Omo joto omo khe Dimasa basa. Boni je oikhor borok swinani wngkha. Obo wngkha boroni, wngkha khe, omo bo jaga publish khaijak wngmani hwnkhe, obo wngkha Central Institute of Indian Languages, tai kaisa SCERT, SCERT bai Central Institute of Indian Languages. Hinkhe obono ang je samani wngkha, chwngno wngkha oro thokogwi tono, Tiprasarokno suppress khlai tono, Tiprasarokno swklwgwi tono sabo state government. Obono sabo ang chwng wngkha targeted discrimination khlaijagwi tongo, chwng totally targeted. Abo chwng sina nangnai. Tai kaisa wngkha, miya IB ni exam thang paikha. IB department, IB department samni under o Ministry of Home Affairs. Ministry of Home Affairs ni under o oro translation o Kokborok swijak kha, tambai Ingraji okhor bai. Ingraji okhor bai swijak kha. Kokborok subject Ministry of Home Affairs ni. Obono sana naimani tabuk. Omo jot ang saka bo totally state ni subject, state matter. Chwngno wngkha oro state o swklwgwi toni rwo, chapogwi toni rwo. Dominance. Abono hwno dominance tam khainai. Bosong kwbang rokni, bosong kwbang rok boni dominance khlainai chwngno swklwkna naimani. Omo se srai srai Tiprasa lukurok sina nango. Aswkno hambai. Rani Jamatia bo obono naharnani phasing hinwi sai tongkha. Norokni step tamo tongnai ba obono twi tam sanai? Bwskango tamo wngnai? Naidi chwng to chini andolon chwng khlai tongo, khlai bo thanai. Doctor Milon Rani Jamatia bo Nandita Gorlosa ni thani swrwngna nango, swrwngthai. Nandita Gorlosa bo BJP ni minister, cabinet minister, state cabinet, state ni minister Assam ni. Bo naidi, ang no theng je phunukma hai. Naidi borok khe abono naidi Dimasa rok andolon khlaina nangya. Borok thansa khe wngmani bagwi. Borok khlai nangya, bongni Roman script khlai toni rw. Ambo central level o. Hinkhe Doctor Milon Rani song, borok doctor, doctorate khaikha Hindi subject o. Kintu borok swrwngthai, boni uansukmung change wngthai, je Tiprasa lukurok nai tongmani, abono no borok accept khlai tung, tai swrwngna nango borok, abo ma jagano borok sai da manmaya, amo tang siya o je issue rokno. Abo Home Minister je sai kwlang thamani, abo wngkha bini political speech, abo wngkha totally political gimmick. Tabuk o andolon, Roman script twi usung je lama bachalaimani ba je andolon khlailai tongmani, amno bo politics hinwi no tabuk suru rajniti ni neta simi ya, potro potrika rok bo sai tongkha, obo Tipra Mothani kaisa rajniti chal hai hinwi. Tam sanai nwng omono twi? Naidi, je o je rajniti ni chal hwn sanai rok, amorok totally borok twist khlainai, khlainai. Tamo hinkhe omo bai khe tabuk Tiprasa lukurokno amo uansukthai, bo ground twi, biyang twi amo political ni, Tipra Mothani chal hinwi sai, amo kha bolo political thwngmani si, jera je sanai rok. Omo kuno political ni issue ya, kuno rajniti ni chal ya, omo wngkha Tiprasa rok sanmani si. 1967 ni simi sani phaiphuru Tipra Motha da achai khe ba? Tipra Motha achaiya. Ba kuno oino political party sani phaikha abono. Amo to 1967 TUKS tongo, TUJS tongo, TSF tongo, 1967-68 ni simi Tiprasa rok sani yakui twi phaimani. Hinkhe bongni mote hinkhe Kokborok kok ma sanai, rignai borok ma kanai hima suru rajniti wngkha mo tabuk. A jaga bo rajniti hinjak kha. Sixth Schedule sanmani ADC sanma bo rajniti hinjak kha. Tabuk chwng Sixth Schedule hin tonglaio. Sixth Schedule jephru Reverend Nicholas Roy bo nijino Sixth Schedule nangnai, o je bukung bara, North East ni bukung bara no mwthang nani hingkha khe, safeguard khlainani hingkha khe, protection ni bagwi bongni culture identity no protection khlainani hingkha khe, boni bai Sixth Schedule kaisa provision nangnai hinwi nai samani abo oppose khlaijak kha bo, oino bosong borok bai. Kintu aphuru Gopinath Bordoloi song, Reverend JJM Nicholas Roy song, Borok abono tlang thangkha, amo khe basi rikha. Jekunu dophani santhini manthini hwnkhe baksa abono political hwnwi divert khlaio. Kintu abo political ya. Tabuk Sixth Schedule santhini chwng TTAADC agi Sixth Schedule santhini bo borok political hwnjakha na, hwnjago. Tabuk no context o nai naikha khe omo kuno political issue ya, political demand ya, kintu bororok abono divert khlainai attention, je main issues ni divert khlainai naio. Chief Minister khainai naima hai, kaisa nokni script slamni sama hai tabuk. A saitama amo jono political divert khlainai, issue no divert khlainai, nini manthaino tei swkang tongnani bagwi amo naimani, chai tongmani se.